ဆုံးလောက်ဝင်သွားတယ်ဆိုရင်ဘောမှုတစ်ချက်စားတစ်ချက်စားတော့သူကတကြီးရှိတာလည်းကောင်းပါလေအဲ့ဒါမျိုးလုပ်ဖြစ်ပြီးတရားထုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဆိုလို့ရှိရင်ဒီညစာဟာစိတ်ကြီးရှိတယ်လူတွေမှာတနေ့စာနဲ့နေ့စာတော့သူလိုပဲစားကြတယ်ညစာဆိုလို့ရှိရင်အထူးတလည်းပဲသူဖန်တီးပြီးတော့စားကြတယ်။ဒါပေမဲ့ကြီးတဲ့ဘုရားကြီးဒီမှာဆိုဒီညစာအထူးတလည်းပဲညစာအထူးတလည်းစားပြီးတော့သူကောင်းကောင်းခံစားကြဘူး။ဒါတော့တရားသမားတွေမှာညစာရှောင်လိုက်တဲ့အတွက်အချိန်ကြီးလည်းပိုထွက်လာတယ်။ဒါတော့ညစာမစားရတော့အသီနာမိတာကြီးနေပြီးတော့ဒီပုံကိုပါပါနဲ့အထုလို့ဖြစ်ပါတယ်။ဒီကျိုးတွေပြောပြီးတော့ဘုရားမြတ်စွာကတရားသမားတွေညစာရှောင်ထိုင်လာတာဓမ္မသဘာဝကြပါဘူး။တရားထုတ်တယ်ဆိုတာရာဂဒေါသတွေလျှော့ပြတာပါ။အားနဲ့ကိုပြလို့ပြတာ။နောက်အရိယမဉ္ဇဉ်ပညာတွေဖြစ်လာတဲ့အခါမှာအားနဲ့ရကနေပြီးတော့အပြတ်ရှင်းပြတာ။အပြတ်ရှင်းပြနိုင်လို့တဲ့အချိန်ရောက်အောင်ပထမဆုံးဒီကဘာဝနာတရားအားထုတ်တော့တတိရှိနေလို့ရှိရင်ဒီနေ့နဲ့ဒီကဖြစ်ဖို့ရအားနဲ့အောင်စိတ်ကအားပြည့်လာလို့ရှိရင်ဟိုကလွှမ်းမိုးလာသိဉာဏ်လေးဖြစ်လာတဲ့အခါမှာစိတ်ကရည်ကျက်ခန္ဓာရည်နဲ့စိတ်ခန္ဓာရည်လို့အဲ့တော့ကစိတ်ကလေးလေးစိတ်ခန္ဓာရည်ဖြစ်ဖို့အားနဲ့တော့ဒါကလည်းဘုရားဘောဒီမှာပြောလို့မရဘူး။အဲဒီဒီတိုင်းလည်းပြန်လက်မခံဘူး။ဒီလိုလည်း In the afternoon, if one is hungry, one can take juices, fruit juices, or other things like if one has disease, honey, all these allowable medicines, honey, butter, molasses, oil, or the combination of these four called four sweets. And if one takes 1 or 2 teaspoonful, this will be as good as taking 1 or 2 slices of bread. This is very important. In the practice, this eating meals in the afternoon is very important for ordinary beings, ordinary people. They take breakfast, lunch, but dinner in a more grand manner. If you look at hotels and restaurants, dinner is most important. Dinner is served in a very grand manner in order to be able to enjoy sensual pleasures. So, in the practice, one has got to practice to be able to abstain from taking meals in the afternoon, so that there will be more time, we can devote more time to the practice. And also, this will cause freedom from sloth and torpor, Chinamida, and one will be able to practice very lightly. These are the advantages as instructed by the Enlightened One, not to take meals in the afternoon. So only then it will make sense in the practice. The practice is to weaken or reduce these afflictive states, raga, dosa, and weakening them, one can finally terminate or come to the extinction or cessation of the raga, dosa, craving, aversion, when one realizes the path of fruition knowledge of the Noble Ones. Therefore, first we have to undertake the practice of real mindfulness, Satipatthana. If one is mindful, there will be no chance for kilesas to enter one's stream of consciousness. In this way, one weakens these impurities. Then the mind becomes energized, becomes strengthened, and the mind will be able to overwhelm these afflicted states or impurities. When one is able to cultivate knowledge, then one's mind will become developed, so that
it will be able to withstand any adverse conditions. If, on the other hand, if one leaves the mind uncontrolled, give free will to the mind, then there will be weakness, not strength and power. At home, such practices of taking meals in the afternoon are not tolerated, and there should retreats should not also have such practices. ဒီကတော့အဆက်ရှိတယ်စိတ်ညစ်ညမ်းမှုတွေဒါဒီအားနဲ့အောင်ပြပြအောင်ဘာဖြစ်လို့လုပ်ရသလဲဆိုတာစဉ်းစားကြည့်အောင်ဒီစိတ်ညစ်ညမ်းမှုတွေကသတ္တဝါအားလုံးရဲ့ဆင်းရဲဒုက္ခဖြစ်ပြီးရင်းအောင်ရာနှုံးကြည့်ဆင်းရဲဒုက္ခဖြစ်ရတယ်ဒီကတော့အဆက်ရှိတယ်ဒီလိုကြောင့်အဲ့ဒီကိလေသာတွေဟာသူတို့ဖြစ်တုံးလည်းပဲကိလေသာမကင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုပြင်းထန်တဲ့ဖိတ်ဆက်တယ်ဒီတဲ့ဒီနေ့ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ပြမနာပေါ့ပြမနာဆိုတာအားနေတာပါပဲဒါတော့ဒီကိလေသာတွေကလောင်ပိတ်လေဆိုတော့ဒီကိလေသာတွေကတော့ညီကိုလည်းမပြဘူးညီတောင်လည်းမပြဘူးညီကြီးလည်းမပြပဲလေလောင်ပိတ်လောင်နေဆိုတဲ့အဲ့ဒါတကွင်းဝင်နဲ့ပူးနေတာမိမြဟာလောင်စားလောင်သွားလို့ရှိတယ်လောင်ပြီးလောင်စားဟာဖြူပွေးတန်ရှင်းကြမ်းတယ်မင်းကြီးပြီးကြတယ်မိလေးဖြစ်ကြတယ်အဲ့တော့သူတို့ဖြစ်ကြုံလည်းပဲပူတယ်နောက်စိတ်စဉ်ဟာလည်းပဲညစ်သေးပြီးတော့ကြံနေတယ်ဒီလိုကြောက်တယ်ဒီကိလေသာတွေလိုလိုက်ပြီးတော့ကိုယ်နဲ့နှုတ်ထိတ်ချုပ်အောင်မသိပဲနဲ့ရံကားမှုတွေဖြစ်လာလို့ရှိရင်ကိုယ်ဘဝလည်းပဲဒါဆင်းရဲခြင်းအကြောင်းဖြစ်တာဒါသိကြတဲ့ကောင်းသူတို့ဖြစ်တုံးလည်းပဲပြင်မနဲ့အားနဲ့အောင်ပြုလုပ်တတ်တယ်လောင်းတော့ပူတယ်မဲညစ်တယ်ညစ်သေးတယ်နောက်ခါပါလည်းပဲဆင်းရဲခြင်းအကြောင်းဖြစ်တယ်သူတို့ကိုလိုလိုက်လို့ဖြစ်တယ်ဒီလိုဒါတွေကိုအားနဲ့အောင်ပြုလုပ်တတ်တယ်လို့ရှိရင်တော့ပြည့်ရှင်းတယ်ဒါသိကြည့်အဲဒီလိုအကျိတ်နဲ့သူအားနဲ့အောင်ပြအောင်ပြုလို့ရပါသူ့အတွက်အားဖြစ်ရမယ်စားပါစိတ်လိုလိုက်ပြီးတော့ဟိုဘက်အားဖြစ်တယ်ဆိုလို့ဒီလိုကအများကြီးအားနဲ့ပေါ့တော့လို့ဝိတို့ကယောဂီများအကျိုးရှိရေးအတွက်အဲ့ဒါမျိုးတော့မလိုက်ဘူးဒီလိုမလိုက်တာလည်းကိုကြုံအောင်ယောဂီများအကျိုးရှိတယ် Why do we try to weaken or overcome these impurities such as raga, dosa, craving, aversion? Why do we want to render ourselves free of these raga, dosa? Why do we want to rid ourselves of raga, dosa? Now these mental impurities, afflictive states, are the root cause for 100% of the sufferings, or 100% of suffering has the root cause in these mental impurities. While they arise, while one is attacked by these impurities or afflictive states, at the moment of this occurrence, one is tormented by these impurities, so that one becomes wearied. If one is tormented, one will become wearied, one will become weak. They also burn, so that you feel very hot, without showing any sign of smoke, cinders or flames. It will burn gradually, and when it burns, it will leave only soot, not the clean ones. It will leave only some black, dirty things. So while they are rising, they torment you, and after they have arisen, they will leave behind soot and undesirable results in your stream of consciousness. Therefore, if you leave your mind uncontrolled in spite of these kilesas,
or give way to kilitas, then this is the cause for your suffering of existence. It's quite dangerous. So they are very dangerous, perilous at the moment of their occurrence and after they have occurred. So, and then also they will be the cause for 100% of suffering. Therefore, instead of leaving the mind uncontrolled, one should strengthen our mind and weaken these kilitas, affective states, or if possible, terminate them totally, so that one will become energized of strength, and one can only achieve this if one is not one doesn't give way to these kilitas, affective states, and hence if the yogi these things are not permissible, such as when he's taking meals in the afternoon and all these things, breaking the precepts are not permissible, because they are not for anybody but for the sake of the meditators. ဒါပေါ်လာတဲ့အာယုံကိုတစ်ချိန်တို့တစ်ပုံတို့အရင်စလို့အတင်းတိုးပြီးတော့အရအမိခိုင်းရမယ်ဆိုရပါမထိတတိလေးကြီးကိုဖတ်ဖို့ပေါ့ဒုက္ခနဲ့စိတ်နဲ့လေးဖတ်လို့ရပါအကုန်လုံးခြုံငုံပြီးတော့ဒီစိတ်နဲ့သတ်မှတ်ထားတဲ့အာယုံပေါ့အာယုံပေါ်မှာဖြန့်ကျက်ပြီးတော့ခြုံငုံပြီးတော့အဲ့ဒီဘာပေါ်လဲဒါမှလို့အာယုံနဲ့ဝင်အောင်မှတ်ရမယ်ပြီးတော့တစ်ချိန်လုံးတစ်ဟုံလို့စသည်ပေါ့ဒီစလို့တင်တူပြီးတော့တရားမိမှတ်ရမယ်ဆိုတာမထီတည်တည်လေးမဟုတ်ပါဘူးထီတည်ပြီးအကုန်လုံးဖြတ်ကြပြီးတော့မှတ်ဖို့လိုတယ်ဆိုတာပေါ့သူမျိုးအောင်ဘုံမျိုးအောင်မှတ်ဖို့လိုတယ်ဆိုတာပြကြတယ်ပတ်ထိတ်ကပေါ်တည်ပြီးတော့သူကချင်းဘာပဲကပေါင်းဖို့သတ်မှတ်ထားတယ်ပေါင်းနေပဲရှိအဲ့ဒီနေပဲစိတ်ချုပ်ပြီးအဲ့ဒီပေါ်မှာရှိမှတ်တဲ့စိတ်ဟုတ်အောင်မြင်ဖြတ်ချက်မြင်ဘယ်မှုပေါ်လာလို့ရှိရင်အဲ့ဒီမှာစိတ်ကလေးဖြတ်ချက်မြင်လုံလုံခြုံခြုံလေးဖြစ်တော့ဖြတ်ချက်မြင်ကြောက်မှုလမ်းမှုချမှုအစရှိတဲ့အာရုံတွေပေါ်လာလို့ရှိရင်ဒီတိုင်းပဲဒီချက်ပေါ်လာတဲ့အာရုံပေါ်မှာအကုန်လုံးဖြတ်ချက်မြင်ဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါလိုမဖတ်နိုင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်မလုံမခြုံတော့နာကိရိတာဝင်နေတာပေါ့ကိရိတာပေါ့ပြဝင်နေတာစလုံးလုံးချင်းပြအောင်ပါဟိုဟာပဲကျန်းလေးတွေရှင်းတာကြားတဲ့ကစက်ရှိနေလို့ဒီကြီးကိုခုနဲ့တခုတခါလေကြီးကြီးမိမိကုကတ်နေပြီဆိုလို့ရှိရင်လုံးလုံးချင်းချင်းဖြစ်နေပြီဆိုလို့ရှိရင်ဝင်နိုင်အခုဒီဘာလေးမိုးထားတဲ့အကုန်အပေါ်ကနေပြီးဖြတ်ချက်ပြီးလုံးလုံးချင်းပြအောင်ပါသုံးဖို့ဆိုလို့ရှိရင်မိုးရတဲ့ခါယူနေပြနိုင်တယ်နှင်းကြတဲ့ခါလည်းယူနိုင်တယ်As soon as the object rises, one has got to rush, one has got to mind the object observation in a hurried manner in order to be able to occupy or grasp this object. When one does so, in doing so, should one do partially? It is not so. One should be able to cover the object observation in its entirety. As soon as the object rises, the mind should be able to spread. You should know so that the mind spreads over the entire object observation. This is very important. Therefore, the noting mind has got to enter and proceed by entering, rushing with full force, and cover in its entirety. This is very important, and this is given the fact that one should cover in its entirety or spread over the whole object is given by the expression patritava papuditi, proceed by covering or spreading over the object of observation. When rising takes place,
the noting mind should be able to cover this rising object in this entirety. Falling takes place also. When blazing takes place, one's noting mind should be able to spread over the objects of attention in their entireties. Otherwise, there will be no security. There will be some gaps in the kilesas, gaps allowing kilesas, affective states, to enter your stream of consciousness, because your mind is not secure. For example, when you have these floorboards, in the floorboards have to be continuous, compact, in order not to allow the dirt to enter the floor. So same it goes with the roof. The roof has to be secure without allowing any gaps, to allow rain or snow to penetrate. ကောင်းတဲ့ကိစ္စပါဒီမှန်ကန်တဲ့အလေးကျင့်တဲ့လေ့ကျင့်ပါများလို့ရှိရင်ကျင့်ခံများစွာပေါ်ဒီလေးတွေပါများလို့ရှိရင်ကောင်းတဲ့အကျင့်လေးဆိုတာဖြစ်လာတာပဲကျဉ်းကျဉ်းကျဉ်းဖြစ်လာတာပဲဒီလိုပဲကောင်းပုံကစားအာယုပေါ်တိုင်းမှာချင်းတော့ပြီးနေတော့အာယုကြီးရောက်သွားအောင်လို့တွန်းအားပေးနေတော့အာယုနဲ့ကြီးပြီးဖြစ်လာတာလိလဘာများတော့တဲ့လက်ဖန်တဲ့ညပြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များနိဗ္ဗာန်ဘာများလို့ရှိတယ်ကျင့်ဖတ်ကိုအထူးမချင်းရတော့ပဲနဲ့တဲ့လာတယ်ထက်ကလေးတဲ့လာတဲ့ပါများပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒီလိုဘောလေးကြီးလာတာပဲတဲ့အာယုကြီးကြီးလာတော့ခေါင်းလာနဲ့တဲ့တော့ခေါင်းနဲ့ဆိုတာတောင်းတင်းလို့ဆက်ရည်သွားတဲ့သဘောပဲတောင်းတာလေးနဲ့တဲ့သွားရင်တဲ့ကြသွားပြီတောင်းတာလေးကြီးလာအတိကသာကပြောလို့ကြည့်တာမဟုတ်ဆရာပြောလို့ကြည့်တာမဟုတ်ကိုယ့်ကိုသိတာကျင်းတာလေးနဲ့တဲ့သွားတင်းမှန်းသိတာလှုပ်တာလေးနဲ့တဲ့သွားလှုပ်မှန်းသိတာရွေးတာလေးနဲ့တဲ့သွားယူမှန်းသိတာကြွတယ်မှလို့ရှိရင်ပေါ်တာလေးနဲ့တဲ့သွားပေါ်မှန်းသိဆန်းတယ်မှလို့ရှိရင်တိုးတာတွန်းတာဒါနဲ့တဲ့သွားလို့ရှိရင်တိုးတာတွန်းတာသိတယ်ဆန်းတယ်မှလို့ရှိရင်လည်းအခုလေးပြီးတော့ကြည့်ပြီးတော့ကြားသွားတာဒါနဲ့သွားတယ်ဒီကလေးလေးကြည့်တာလေးလာပါများလို့ရှိလေ့ကျင့်ရလာတော့တဲ့လာတယ်လက်ဖန်တဲ့လာတယ်ပြပြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တဲ့လာတော့ဘောပါလေးသိတယ်အဲဒီတဲ့သွားတာကသမသင်္ကပ္ပမှန်စွာမှန်စွာချင်းရခြင်းပေါ့တဲ့တယ်လည်းခေါ်ပါတယ်တဲ့နေခြင်းပေါ့အဲဒီနံပါတ်1ကိုကြတဲ့ကိုကြနေတယ်သမဒိဋ္ဌိမှန်စွာတည်ခြင်းဆိုတာဒီနေ့ဖြစ်တယ်အားကြီးပြည့်နေတာပဲ Whatever wholesome deed that you undertake, one has got to do it rightly, correctly, and make it a practice. Repeat it many times, develop it and repeat it. Then one will become skilled, proficient in the practice, just like a skilled marksman or in the target practice. Here, as soon as the rising and falling takes place, you aim your noting mind to the object of observation with driving with application of energy, so that the noting mind hits, so to speak, the object of observation and be able to grasp it. And such is the thing that you have to practice. Then, like in the target practice or skilled marksman, later on with the practice, as the saying goes, practice makes perfect. One will not be able to aim purposely. One will be aiming, this will become a second nature. And when rising takes place, for instance, when rising of the abdomen takes place, we have these such qualities as stiffness, tension, movement. As the noting mind is concurrent with
stiffness, for instance, one comes to know the nature of stiffness. If the noting mind is aimed to the tension, then one comes to know the nature of tension. And if the noting mind is concurrent with the movement, one comes to know the nature of this movement. Now these things are not known from hearsay, books or teachers. They are known from from your personal experience. They are your experiential knowledge. When lifting movement takes place, you will be able to be aware of lightness, and as the noting mind is concurrent with lightness, you come to know the nature of lightness. When you are in place, you are aware of heaviness, and as you are concurrent with heaviness, you come to know the nature of heaviness. So as one makes a practice, one becomes proficient in the practice and will come to comprehend the realities or the true nature of these objects noted. And such is expressed in Pali as Samma Sankappa, the right aiming, or Vitakka in Pali. So the noting mind becomes concurrent, consistent with the object of observation. As much as one is concurrent or consistent with the object of observation, one is bound to know the true nature of the realities. This is Samadhi, the right knowledge or the right understanding. အဲဒီလိုအာယုန်နဲ့မှစိတ်နဲ့ချိန်လိုက်ကြပြီးသဘောပေါက်နေကြည့်လာတဲ့အခါစိတ်ကတော်တော်အားပြည့်လာပြီပေါ့။နောက်ဆက်ပါလို့ဆက်ပြီးတော့အသိဉာဏ်တွေတစ်ချိန်ပြီးတစ်ချိန်တက်သွားတော့စိတ်ကအားပြည့်လာတာပေါ့။ကိုတနည်းပြောလာတဲ့ဥပမာတိုင်းပေါ့။အစစရဲမှာခြေနဲ့အသေးခေါ်တဲ့ဩဇာတတိပိတ္တဇုံတွေပေါ့။သက်ဆောင်တတ်တယ်ပေါ့။ကိုယ်ရဲ့ရောက်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒီရုပ်အတိတ်ဖြစ်နိုင်လောက်အောင်စွမ်းတတ်တယ်လို့ရှိတယ်။ချက်လက်ထက်မြက်တယ်။ထူးကြလာတာပဲ။ဒါလိုပါပဲစိတ်အစဉ်မှာလည်းပဲခုနအတီးအတီးပေါ့စွမ်းတတ်တည်ရှိတယ်ထက်မြက်တဲ့တရားတွေကိုရောက်တာစိတ်တည်ဖြစ်လာတယ်။စိတ်တည်ဖြစ်နိုင်လောက်အောင်ပဲခုနအတီးအတီးစိတ်သွားအားရသိတတ်ရှိတယ်ချက်လက်ထက်မြက်တယ်။အဲ့ဒါမှယုံကြည်ရတာတဲ့ဟုတ်ပါလားဆိုတော့လက်ခံအတီးပြီးဆုံးသက်ခြင်းကြလာတာလက်တိအာရမှုတွေလည်းဖြစ်လာတာပဲချမ်းသာမှုတွေလည်းဖြစ်လာတာပဲတည်ငြိမ်မှုတွေလည်းဖြစ်လာတာပဲဒါစိတ်အတီးတွေဖြစ်လာတဲ့သဘောမျိုးကျဉ်းလာတာခန္ဓာကိုယ်ရဲ့မှာသစ္စုံတမျိုးစုံရောက်သွားပြီဆိုရင်ရုပ်တည်တည်ဖြစ်နေလောက်အသွမ်းတတ်ရှိပြီးတော့ဖြစ်နေထူးရတယ်လို့ပြောတယ်ဒါထူးရတာပဲစိတ်အားကြီးပြည့်လာတာစတဲ့အခါစာပြေစာစားတာတော့တခဏပဲစာပြေတာပဲဩဇာတမပါဘူးဆိုလို့ရှိရင်ခန္ဓာကိုယ်သိအကျိုးဖြစ်တာဒီတော့ဩဇာတပါတဲ့သက်ဆောင်တပါတဲ့အစားအစာတွေးစားတယ်ပြောရလို့ရှိရင်လည်းသူ့ပေါ်ဆက်တဲ့ဆေးကိုစားရတယ်စားတဲ့အခါမှာထိအောင်စားမှာအချိန်မှန်စားမှာတိတိကျကျစားမှာဒါမှအစာရဲ့အစွမ်းစွမ်းတတ်တယ်ပြရတယ်ချက်မြက်တဲ့ခြေနေလည်းရှိတယ်မတိတိကျလို့ရမလဲတာတွေဆိုလို့ရှိရင်တော့ကြောက်ရတာ As the noting mind is concurrent with the object or consistent with the object, one is bound to comprehend the realities, the true nature of events. That is the strengthening of the mind. The mind will become powerful, and with the continued practice, one is bound to advance, progress through the stages of insight knowledge. That also is strengthening or becoming powerful. Like in the case of essential nutriments or elements which enter the body, new materialities will arise because
the nutriments are very effective, very powerful. So the materialities will arise in an extraordinary manner, in a remarkable manner. So also, when these powerful mental forces, the spiritual elements, are allowed to enter on stream of consciousness, new mentalities will arise. These are the mental powers, and they are very effective and very powerful. So then one will be able to awaken faith and confidence in the practice, saying to oneself that, oh, this is correct, and one will come to accept one's own practice, and there will also arise what we call piti, rapturous feeling, and then sukha, bliss, and finally concentration of the mind. These are the new spiritual elements, spiritual materialities, or the mentalities arising. One becomes satisfied, like when the body has these essential elements, the body is able to develop in an extraordinary manner. So also with the fulfillment, reinforcement of these mental powers, the mind, one's mind will become energized. And just like when you take food with just nutritious food. If you don't take any nutritious food, just to satisfy your hunger, then it will not be effective. One has got to choose nutritious food. Then, if necessary, also take the medicines, which are essential elements. Then it will be effective. One has got to take them in time, and also according to the course specified. Then only it will show its powers, its effect. And also one has got to abstain from unwholesome food, poisonous food, for instance, not to harm the body. သက်ဆုံးတမျိုးစုံပါစားစားနဲ့ဆေးစားတော့ဘူးပဲလို့ကိုယ်ထဲမှာလိုအပ်တဲ့သက်ဆုံးတတ်တွေပါသွားလို့ဒီသက်ဆုံးတတ်တွေကသတ္တတိရှိပြီးတော့ချက်ချင်းလေးနဲ့ဆိုင်ရနောက်ချက်တွေကိုပါပြီးတော့အထူးသဖြင့်ဗီတာမင် B ကွန်ပလက်စ်ဆိုတဲ့ရေးကြည့်ပါမယ်ဆာလိုပါပဲစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာလည်းပဲတောင်းနေမှသိနေတဲ့ပြီးတော့ဘောပါလေးချိန်ကားဆက်ပြီးဆင့်ကြည့်ပါဟာသိပြီးရေးကြည့်တဲ့စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာသက်ဆုံးတတ်မျိုးပဲဒီသက်ဆုံးတတ်ဖြစ်ပါမှာဒါမှအထူးရတဲ့လို့ပြောလို့ရှိတယ်အဲဒီဆင့်ကြည့်တော့ Just like when you take these essential elements, essential nutriments together with essential elements, then they will be effective, be powerful in order to be able to ward off the disturbing factors, the disturbances and hindrances. In the case of, we know of these medicines called B-complex, which is very effective in building the body. So also, in a spiritual practice, we have to fulfill our spiritual strength with the essential mental powers, namely the aiming of the mind or the object observation, cultivating knowledge through different stages of insight knowledge. These are the spiritual elements in order to be able to strengthen our mind. We have to practice in order to reach that stage. It's only 1 hour. We come to the end of our talk this evening.